Allahumma shalli ala sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Peristiwa Isra dan Mi'raj ada dua. Isra dan Mi'raj. Tidak semua nabi yang diisrakan itu dimi'rajkan. Ada nabi yang hanya Isra, itu Nabi Musa ketika dia ke negeri Madian. Dengan perjalanan setengah malam yang mestinya ditempuh itu sampai 10 malam, tapi bisa dengan waktu yang sangat singkat. Jadi engka tu Nabi Isra, cuma dia tidak Mi'raj. Selain Rasulullah. Engka to Nabi, ada juga Nabi yang justru langsung dimi'rajkan, tapi tidak Isra. Itu Nabiullah Isa alaihissalam, langsung diangkat ke langit kedua. Tapi dia tidak Isra. Dia cuma Mi'raj. Rasulullah itu dua-duanya. Selain dia Isra, dia juga Mi'raj. Isranya Rasulullah dari Mekah ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Bukit Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi Nabi itu tidak langsung, Pak. Walaupun ayat itu menyebut awal dan akhir perjalanan Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tapi Nabi itu mutar. Jadi maccenne tu Nabitta dari Masjidil Haram sebelumnya dibelah dadanya. Saya langsung ambil itu karena waktu nanti terlalu panjang kisahnya, narekko wale lebbi riolo. Nabitta dibelah dadanya. Perkataan ulama fikih, iya ko passarea, makkada Nabi dibersihkan hatinya, jantungnya. Itu ulama syariat. Ulama hakikat itu beda pendapat. Makkada Nabi tidak mungkin dibersihkan hatinya karena dia tidak pernah kotor. Degaga dosana Nabitta, makanya hatinya itu bersih. Berarti Nabi tidak dibersihkan. Tapi kenapa? Lihat sebaliknya. Apa yang dipakai membersihkan hatinya Rasulullah? Ternyata air Zamzam. Maka ulama tarekat mengatakan, sebenarnya bukan hatinya Nabi yang kotor, tapi air Zamzam yang ingin dijadikan obat sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Itu kalau ulama tarekat. Jadi tennia atinna Nabitta macarepa, tapi wae Zamzam melo ipancaji wae pabbura dan sekaligus bisa mengenyangkan dengan barakahnya karena diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Maka ulama melihat ke belakang. Hajar Aswad, batu hitam yang awalnya batu putih, disebut dia dari surga. Tapi batu ini tidaklah mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Bukan Hajar Aswad yang mulia kata ulama sufi, tapi karena Nabi pernah menciumnya, maka orang menciumnya. Seandainya Nabi mencium makamu Ibrahim, maka orang akan mencium makamu Ibrahim. Jadi Hajar Aswad tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Yang ketiga, melihat lagi ke belakangnya. Nabi ketika berjalan, ada awan yang menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak tembus ke badannya. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi Allah menjaga matahari. Karena kapan nurnya matahari menyentuh nurnya Rasulullah, maka matahari akan hancur. Karena nurnya matahari dari nurun Muhammad. Maka ditutupilah awan sehingga matahari tetap terjaga. Itulah yang disampaikan para ulama-ulama tarekat. Bukan melihat pada bendanya, tapi dia mulia karena melihat kepada Rasulullahnya. Makanya Nabi dibelah dadanya, kemudian diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam wadah. Itu pesan, hikmah pertama yang kita bisa petik. Aga, sebelum melaksanakan sholat, bedah hatimu dulu. Paccingiwi atimmu. Nasaba engka haddese'na Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Iya nengka tau de nasewa ada padanna selleng naliwa tellungessoe. Iya sakkareng okko Nabitta. Berarti maega-ega nakenna iye. Ini yang pertama. Sebelum masuk sholat, periksa itu. Nabi sebelum diperjalankan, sebelum melaksanakan sholat, sebelum menerima perintah, itu dibersihkan dulu. Maka di rumah sebelum berangkat, perbaiki dulu itu. Atie jolo ipakanja. Setelah itu, kita wudu. Wudu itu tidak membersihkan. Ingat, wudu tidak membersihkan, tapi wudu itu mensucikan. Najis tidak membatalkan wudu, cuma tidak bisa orang sholat ketika ada najis di badannya, karena dia mutanajis. Puraki majjenne, natolle'ja tai manu, de nabatal jenne'e, demi naweddingi massempajang, nasaba anajisikeng. Artinya wudu tidak membersihkan, tapi dia mensucikan. Maka kalimat yang dipakai pada wudu bukan an-nadhafah, tapi at-tuhuru. Makanya an-nadhafatu minal iman, at-tuhuru syatrul iman. Ada empat kebersihan. Yang pertama an-nadhafah, paccing carepa. Yang kedua at-tuhuru, paccing akiki. Yang ketiga at-tazkiyah, paccing ati. Itulah tadi yang saya sebut, belah sebelum sholat. Yang keempat as-zakah, paccing waramparang. Makkedai Gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Iyako meloko massempajang, namapaccing mui eppae, de mupattujui attuju parengngerammu. Akan mengarah sendiri, nasaba magai natutu." Tapi narekko macarepai salah siddinna atau macarepa manengngi, namo pekko batemu pattujui, de nulle mattujui. Kega iyaro? Yang pertama an-nadhafah, pakeangnge aja gaga carepana. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, ko pattareka, aja mupakei pakeammu ko de mupakei massempajang. Iyako pakeang sempajammu, ludungi ko pura ko massempajang. Setiap selesai sholat, buka. Mau sholat, pakai kembali. Tidak usah banyak, biar dua pasang. Tapi yakin betul bahwa pakaianmu itu bersih secara hakikat dan bersih secara lahiriah. Karena haram itu ada dua, ada haram li ghairiha, ada haram li zatiha. Iyako haram li zatiha, bendanya. Kalau li ghairiha, prosesnya. Pabbalu-balu. Mabbalui makkeda siaga ellinna wajujutta, naseng 150 sebbu. Natawai, tawari tauwe naseng mako 100 na. Naseng ide gaga isaro. Sisenna ma salani pale mula balu. Padahal saro. Ketika keuntungan itu diambil dari berbohong, nappa yelliangeng waju-waju, kemudian dipakai sholat, aga naseng Nabitta dalam hadis sahih, siapa yang membeli pakaian dengan 10 dirham, 9 dirham uang halal, 1 dirham uang haram, maka ketika dia pakai sholat, sholatnya tidak diterima. De nakkeda Nabitta de na essa. Ini pakai pakaian ale, tahindari ni dari cedde. Taparessa-ressa iyaro kega pakaian sempajatta. Nabi itu punya pakaian lima pasang. Ada riwayat mengatakan tujuh, ada baju besinya satu pasang. Yang dipakai Nabi sholat itu cuma tiga pasang. Jadi de'na mega waju sempajang. Tapi ingat, iya ko purai tapake massempajang, taludungi nappa tataro. Iya natama wettue, puraki majjenne, talai pemeng iyaro pakeangnge tapake. Iya ko engka pakeang iya pa nipake ko to melo massempajang, iludu ko to pura massempajang, maka nabantuki untuk khusyuk dalam sholat. Satu. Yang kedua, jenne. Karena pakaian sholat adalah wudu. Narekko dena khusyuk tauwe dalam berwudu, jangan harap khusyuk dalam sholat. Saya punya mursyid tarekat akhlaki. Utanai, Pak Kiai, aga ipigau sebelum massempajangngi supaya dena mega gangguang? Aga jawabanna? Sholatna pasti diganggu. Tapi iya ko melo ko salama, tidak terlalu terganggu. Satu kuncinya, pallisei jenne'mu nasibawai paringerrang. Iyanatu jenne de naluka. Iyanaro naseng te jenne telluka. Nasaba iya ko ibissai limae, itu lahiriah. Tapi hakikatnya minta tanganmu ini yang bisa terkoneksi dengan Allah. Diminta supaya terkoneksi dengan Allah di saat kita menunaikan ibadah sholat. De'na magampang, kasih triknya sedikit. Walaupun memang tidak ada yang sempurna. Kemudian, paccing nomoro tellu yaronna atie. Pakeang, lahereng, ati, kemudian assaka. Aga iyaro? Waramparang. Iya ko deni passu sekke'na naiya akkasiaga sai werre'e, nappa tanasu, ko de nassu sekke'na, tette'i macarepa. Tidak akan tenang kita ketika memakan dan kita pakai untuk sholat. Nasiaga ettana anrewe ko tami okki lalenna wettangnge, 40 hari, 40 malam. Menurut penelitian medis, iya ko to manre ciceng, iyaro selna makanangnge, iyapa nacappu okko darae, ketika sampai 40 hari, 40 malam, maka benar kata Nabi, "Man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania." Nengka tau manre anre hara sitimpu, 40 essona, 40 wenninna, itolak paddoangenna lollo sempajang. Magani. Hati-hati ki. Saya baca di dalam beberapa kitab risalah yang membuat salah satu ulama sufi menangis, itu Ibrahim bin Adham. Apa peristiwanya, Pak? Engka tau naseng Nabitta tertunda tama suruga 500 taung ettana gara-gara aga? Didi palapa kurma. Ya ku idi pada makkada didi palapa kaluku. Bagaimana ceritanya? Laui manre daging, diundang makan di satu rumah sahabat, salah satu rumah sahabatnya. Pura manre daging, engka isinna maggoro. Ada daging yang terselip. Ketika dia tarik dengan kuku tidak bisa lepas. Pulang ke rumahnya, dare'na tauwe nola. Leppangi seppi di ngisi. Gara-gara dia masuk surga 500 tahun lamanya untuk meminta kehalalan didi palapa kurma yang dia pakai menusuk giginya. Maga pa idi lasse rambutanna ta iyala bawang. Cappa lokana ta isoppa bawang. Ini penting saya wasiatkan. Iya ko tamai okko watakkalewe, napettangi ati, kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladen. Naiya anu harangnge tamai okko watakkalewe, api naraka peppeddengngi. Maka hati-hati Bapak Ibu sekalian, anu cedde tama makkasolang, 40 essona, 40 wenninna napengaruhi. Makanya jamaah umrah saya selalu kasih tahu, "Hei, sebelum berangkat umrah, Jangan urus kopormu dulu. Aja murusu'i bokommu, urusu'i jolo bali bolamu, de' to gaga mewa sisala. Iyako engka laoko siaddampeng-dampengeng, millauwi kahalalanna, de' toga nato sisala, nassakkarengngi tu Nabitta ko to lettu. Kemudian yang kedua, de' toga gaga anre masala pura tanre. Iyako 40 essona, na 20 mi essona teko umrai, iyako manreki, reweki pole mangumrah, itolak mopi sempajangnge. Sia-sia mua engkai ijama narekko de' nipahang hukum-hukum agama. Ini fatal, Pak. Saya akhir-akhir ini sering ceramahkan yang bolak-balik umrah berhenti. Bukan saya melarang umrah, tapi yang berbolak-balik sampai empat kali, lima kali dalam satu tahun, takurangi ni. Magai? Bantu saudaramu, mungkin ada yang tidak mampu, saudara kandung. Wedding jaji engka ana'na napassikola, napakkapala, susah. Kenapa tidak itu kau bantu? Nasaba umrah ibadah pribadi, tapi membantu orang itu tidak ada batasan nilai pahalanya sampai yaumil qiyamah. Mega tau de' napahangi, Pak, Bu, ibadah sakral itu karena dilakukan hanya beberapa kali, tapi ketika berulang, sakralnya pasti hilang. Magi na mega tau lao malleppe'. Idul Fitri, Idul Adha penno masigi'e, padahal sempajang sunna'mi. Maka ele engka mabbaju baru, de'pa namasianna dio, lo tudang riolo, bahkan engka lebbi yolo engka sujjadanna na punnana. Engka sujjadanna massempajang subuh de'gagai punnana. Tudang riolo katabbere' maraja katabbere'na, Allahu Akbar, Allah, padahal de' nappuasa. Kenapa? Karena dia hanya dilakukan sekali dalam satu tahun. Seandainya sholat Jumat juga dilakukan sekali satu tahun, na de' tolli i tauwe nengka maneng okko masigi'e. Tapi karena dia dilakukan setiap pekan, maka jarang orang mau melakukannya. Makkeda to panrita pahakikie, kalau ibadah sakral, jangan sering kau lakukan, karena akan terpengaruh sakralnya. Makanya Rasulullah ada potensinya berbolak-balik umrah, tapi itu dia tidak lakukan. Itu pelajaran. Iya, tapi de' to nakko to Penrang. Bu, 38 juta atau 35 juta iyalengngi anak-anak pakkapala Korangnge atau ibangungengngi pondok tahfizul Quran, siddi kamara natuju, lima anak-anak okko ri lalenna makkapala, engka gurunna, sininna hafalan bacaan Al-Quran dikumpul, pahala gurunya dikumpul, terus mengalir, matinro nanakku lalenna toli kita dapatkan pahalanya. Sampai kapan? Hatta yaumil qiyamah. Tidak pernah terbatas pahalanya. Tapi iya ko umrah, berangkat sekali, mentok pahalanya misalnya 1000, tidak mungkin bertambah. Mateki, de'ga tambahanna. Inilah banyak orang tidak pintar beribadah. Makanya engka istilahna to panrita riolo, cerdas beribadah. Karena umur yang pendek, kita tidak bisa melakukan ibadah full, maka cari ibadah sekali dikerjakan, bisa sampai kiamat kita masih dapatkan pahalanya. Magi na man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Tau engkae bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala ibangungang istana ki lalenna suruga, itu jelas. Karena pahalanya muassin, pahalanya imam, pahalanya panitia, pahalanya jamaah, semua dikumpul, baru dihadiahkan kepada orang yang membangun masjid. Kenapa? Karena degaga imam, degaga pabbang, degaga jamaah, degaga pengurus, ko degaga masigi. Siapa yang mengadakan masjidnya adalah orang yang bersedekah. Makanya ko engka tau engka sumbanganna ko masigie karena membangun masjid, engka bolana ko suruga. Itu sudah dijanji. Namo de nassempajang. Iya, namo de nassempajang, engka bolana ko suruga, de'mi natama. Nah, iya. Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Dibangunkan istana, Nabi tidak mengatakan masuk ke dalam surga. Makanya ayat "Aqimis shalah wa atuz zakah" itu pesan, assempajakko, assempajakko mutama, assidekkako nengka onrommu. Pa engka to tu tau rajin massempajang de nengka nassumbang. Iyanatu tau matu tama pusa dessa kada kenri onrong. Banyak hal yang memang harus kita perbaiki dalam kehidupan, Bapak Ibu sekalian. Kemudian, Nabitta dari Mekah diantar dengan kendaraan Burak. Ke mana? Ke Madinah. Isuro massempajang Nabitta ko Madinah dua rakaat. Selesai salam baru bertanya, "Ya Jibril, onrong aga iye? Magi nengka isuroka massempajang okkoe?" Aga nasa Jibril, "Di sini adalah Madinah. Kelak engkau akan berhijrah ke tempat ini." Setelah itu dibawa ke Gunung Sinai, melanjutkan perjalanan. Isuro massempajang okko Gunung Sinai. Salam Nabi bertanya, "Jibril, tempat apa ini? Kenapa saya mesti sholat di sini?" Aga nasa malaikat Jibril, "Ya Muhammad, di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima." Inilah Bukit Tursina. Setelah itu diantar ke sebelah selatan Masjidil Aqsa, melewati Aqsa. Justru lewat ke selatan. Ada tempat di sana disebut Baital Lahmi. Nabi disuruh sholat dua rakaat. Selesai salam baru bertanya, "Ya Jibril, tempat apa ini?" Aga nasa malaikat Jibril, "Di sinilah Isa ibnu Maryam dilahirkan. Ini adalah Baital Lahmi." Aga maknana, Pak, Bu? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, upasengi. Setiap perjalanan yang kita mau mulai, berangkatlah dari masjid menuju ke masjid. Kelompok-kelompok klub motor, biasa engka tu iyatu pammotoro-motoro santai e. Mestinya bikin janjian, kita start di pelataran Masjid Raya Pinrang. Insya Allah nanti finish misalnya di Masjid Raya Sidrap, atau kita finish di Masjid Raya Parepare. Berangkat dari masjid ke masjid. Apa gunanya? Ketika engkau kecelakaan di tengah jalan, engkau wafat, maka engkau wafat karena engkau menuju ke masjid. Itulah kenapa diberangkatkan dari masjid ke masjid. Kita disuruh sholat sunnah musafir selama melakukan perjalanan supaya engkau sujud. Kemudian kalau kau jalan, meki lao Makassar, taniakan memangi, okkoka matu Masjid Rayana Mangkoso leppa massempajang loro. Okkoka matu Masjid Rayana Pangkep leppa massempajang assara. Iya ko takko kecelakaan okko Parepare, sebelum sampai ke Mangkoso, maka kita akan masuk ke dalam surga. Kenapa? Karena engkau tinggalkan masjid menuju ke masjid. Malaikat akan mencatat dia menuju ke masjid, tapi dia meninggal dalam perjalanan. Itulah man kharaja fi baitihi, siapa yang tinggalkan rumahnya karena ibadah kepada Allah, itu nilainya jihad. Jadi aja nalokko pasae, pasae lo pasae, dara lo dara, dara pasa lo, degaga gunana lalengetta. Ini penting saya wasiatkan. Itu pelajaran. Kenapa Nabi diberangkatkan bukan dari rumah, tapi disebut dari masjid ke masjid. Kemudian, yang ketiga, Nabi dibawa ke tempat-tempat bersejarah. Madinah tempat bersejarah, karena akan ditempati hijrah. Bukit Tursina tempat bersejarah. Ada bekas di situ karena Nabi Musa bisa berbicara dengan Allah. Kemudian Baital Lahmi, onronna Nabi Isa jaji, itu juga tempat yang punya nilai sejarah spiritual. Aga maknana, Pak, Bu? Upasengi. Iya ko engka kampung ilaui itamai. Apa yang pertama kita cari? Cari di mana pondok pesantren ulama-ulama sepuh, para wali. Yang kedua, cari kuburan para ulama, para wali. Yang ketiga, cari ulama yang masih hidup, minta nasihatnya. Itulah perjalanan spiritual. Kadang idi ko tolokko kampung, aga isappa? Tempat rekreasi. Aga pi isappa? Warung. Lo Sidrap, palekko. Cari, oh, pesantrenna gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Di sana ada makamnya. Datanglah kita ke situ. Siapa tahu ada nasihat-nasihat beliau di masa hidupnya bisa kita ambil. Kita ke Sulbar, ada makamnya gurutta Kiai Haji Muhammad Tahir Mallapeo. Ada berkah yang terkandung di dalamnya para-para wali itu. Loki Sengkang, ada makamnya Syekh Jamaluddin Kubra, ada makamnya gurutta Kiai Haji As'ad. Datangi kuburannya, doakan dia. Setelah itu minta berkah kepada Allah, bukan kepada orang mati. Minta kepada Allah, "Ya Rabb, berikan anak-anak dan keturunanku keberkahan sebagaimana berkah yang Kau berikan kepada ulama ini." Itu namanya bertawassul dengan para wali-wali Allah. Yang tidak boleh itu minta langsung ke orangnya. Oh Puang anu, passalama'i anakku. Itu namanya tawassut. Itu yang musyrik. Makkeda engka ga dalilina, Pak Ustaz? Jelas dalilnya. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Di situ tidak disebut siratal nabi, siratal malaika, siratal rasul, tidak. Tapi siratal ladzina an'amta alaihim, jalannya orang-orang yang Kau beri nikmat. Siapa yang diberi nikmat? Gurutta diberi nikmat kewalian. Dan terbukti dia adalah wali karena dia baik sampai mati. Kalau saya, Pak, belum tentu. Siapa tahu gimpeka matu sebelum mate. Makanya yang dijamin selamat seperti gurutta. Karena jelas. Kiai Haji Muhammad Tahir jelas, gurutta Sada jelas, gurutta Kiai Muin jelas, gurutta Parepare jelas. Jelas semua bahwa dia meninggal dalam keadaan baik. Pasti iyaro najamae anu napoji Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Inilah yang sering saya jawab ketika ada mengatakan Isra Mi'raj bid'ah, maulid bid'ah, barasanji bid'ah, doa bersama bid'ah, tahlilan bid'ah, ziarah kubur bid'ah. Saya bilang, kalau itu bid'ah dan sesat, tidak mungkin gurutta yang maulid Isra Mi'raj jadi wali. Kalau dia sesat, de'na mungkin mancaji wali. Na makkedako je tu bid'ah. Na iya ko bid'ah pusa, na iya tau pusa tama ranaka. Berarti ero tau mammaulu'e, tau mammerajae tama ranaka. Ite gare gurutta. Na mammaulu mammeraja, maccenne lettu Manado, lettu Malaysia mammaulu, lettu Kalimantan. Tapi dia meninggal, hilang di kuburannya. Itu tanda kewalian yang sangat tinggi. Makkedaka, iya ku iyaro mammaulu'e mammerajae mancaji walli, berarti napoji Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta iyaro mammaulu'e mammerajae, apa mancaji walli tau pigau'engngi. Tabale'ni gare. Iya tosi ro toli matteangngi te mammeraja mammaulu engka ga ulamana mancaji walli. Sappani. Nappaka makkeda, iya ko makkedaki de'pa gaga iruntu, kega metaccuri. Iya ga manessai sibawa de'e na manessa. Itu aja kuncinya. Aja na tamelo ka kita-kita makaleleang. Na manessa je tu he. Salompena Nabitta, ulama kita, icuma iyaro tau panritae riolo, de' napada ustaz e makkokkoe. Iya ustaz e makkokkoe tuli haddese. Haddesena iye, nomoro siko haddesena, nomoro siko haddesena. Jamaah tuli makkutana to, kigi haddesena, nomoro siaga haddesena, kinri monro haddesena. Pada ko engka tello bottingnge, leipalennaka sambala goreng, nakkutanangi jolo, pole kenro sapinna, aga muangnge paggami, siaga lasunana, siaga pajjena, anre bawanni. Iya. Semua yang dirumuskan ulama, lakukan ini, lakukan ini, aja namu ega kutana, kerjakan. Kenapa? Karena tugasnya ulama memahami Al-Quran dan hadis, tugasnya jamaah mengamalkan yang telah ditemukan oleh para ulama. Selesai. Aja na idi topa murusu iyaro. Kegi haddesena, assa moga, sisenna podang assa, de' najamai. Makkedai gurutta sisala memang tu tau matanre sikolana sibawa tau matanre pahanna. Iyana tau rioloe matanre pahanna madodo sikolana, de' na mega bicaranna, tapi tembus kongka napau. Tapi iyana monrie matanre sikolana madodo pahanna, nappangewangi maneng anu engkae tapi de'ga najama. Ini yang banyak sekarang. Iya. Tapi saya wasiatkan di Masjid Raya ini luar biasa, Pak Bu. Ulama-ulama kita sudah banyak yang masuk memberikan nasihat-nasihat. Sebenarnya saya itu de' tu gaga iya ceramahku, Pak, pendapatku tidak ada. Maka maki pendapatna Ustaz Yusuf ndak ada. Saya ndak berani. Iya tia tuli pake majjalur. Imam Syafi'i mengatakan begini. Imam Abu Hanifah menyampaikan begini, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle menyampaikan begini, Gurutta Kiai Haji Abdul Muin menyampaikan begini. Magai? Iyaro iya paccarama ka, tapi ilmuku tidak sampai untuk memahami secara dalam. Jadi upalette'mi paddissengenna tau panrita. Manyameng tokka matu ko suri monri. Iya ko itanaika ko malaikae, mana koro pendapatmu? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkeda, lao mutanaiwi. Iya, makkiro. Iya. Magi nako pendapatmu? Imanta Syafi'i makkeda, lao mutanai. Alena makkeda, itanai Imanta Syafi'i, selesai ka iya. Iyo, pokok menurut saya, oh, deccau ette tama suruga itu. Nappai paressa berani berfatwa, apa kau tahu dasarnya? Manrasaki, iyo, pokok iya. Pada ko, Pak, yang mewakili Pak Bupati, Magampang. Ko sambutanna napalettu, makkeda maneng ko sambutatta, Pak Bupati moki, la Pak Bupati namonri malaporo. Ya upalettu mi, selesai. Makanya tidak sembarang orang yang bisa berfatwa. Tapi yang bisa menyampaikan, menginformasikan fatwa itu semua orang yang tahu. Tapi untuk berfatwa harus tahu ilmunya. Ini magampang. Pada itu toko tollo bottingnge. Leangngi jennang, leangngi pappalayang. Tello warkope makkoto, leangngi makkibua kopi, leangngi palenna'i kopie. Saya ini cuma pelayan, Pak, bukan pembuat kopi. Iya ko mapai kopinna, iyaro pakkibua lo mocewi aja na iya. Nah, makanya ilmu yang saya sampaikan tidak pernah mengatakan menurut saya, karena itu belum kapasitas. Saya cuma mengatakan menurut ulama kita begini. Mau ikuti silahkan. Kan begitu. Kemudian, setelah itu, Nabi dari Baitul Lahmi dibawa ke mana? Masuk ke Masjidil Aqsa. Kemudian Nabi sholat, dia jadi imam. Siapa makmumnya? Seluruh nabi dan rasul. Itu isyarat bahwa Rasulullah adalah pemimpin para nabi dan rasul. Dan ini juga pesan membantah ucapan orang yang mengatakan bahwa nanti ada perintah sholat ketika Nabi pulang dari Mi'raj. Itu keliru. Karena Nabi sudah sholat di Madinah, Nabi sudah sholat di Baitul Lahmi, Nabi sudah sholat di Bukit Tursina, bahkan mancaji imang okko Masjidil Aqsa. Alena pimpingi. Siapa makmumnya? Seluruh nabi dan rasul. Tau mate maneng. Maga kira-kira kongka imang na tau mate makmunna? Mata pala kajena. Iya. Semua nabi dan rasul. Artinya apa? Iyatu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Aja takkada pole mani mammeraja Nabitta nappa engka parenta sempajang, tidak. Coba buka Al-Quran, anak-anakku yang hafal Quran. Ketika Nabi Isa ditanya, dia mengatakan, "Aku diutus oleh Allah untuk memerintahkan sholat dengan zakat." Berarti Nabi Isa sudah bicara sholat. Yang kedua, Nabi Zakaria, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangi tetto massempajang okko ilalenna mihrabna. Kemudian dia berdoa, "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud doa." Berarti kami mana sempajang. Maryam sholat di dalam mihrab. Berarti massempajang Maryam, massempajang Nabi Zakaria, massempajang Nabi Ibrahim, Nabi Musa massempajang ketika dia di Bukit Tursina. Berarti engka memang nasempajang sebelum Nabitta Mi'raj. Nasaba massempajang memang inappa menre. Cuman, engka cuman.